Teknoseyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde harici bir disk inceleyeceğiz Seagate'den ama bu özel bir disk. Evet, farklı bir disk. İlk Evet. Seagate böyle bir girişim yaptı. 2,5 inç 4 TB. Backup Plus Fast. Fast. Çünkü bunun içinde 2 tane 2,5 inç disk var. Henüz 2,5 inç 4 TB tek disk yok çünkü. 2 tane 2 TB'ı tek kutuya birleştirip, şimdi esprisi şu, hani iki diski bir kutuya koymak da bir numara değil ama tek kabloyla adaptör yok. Şimdi normalde harici disk 4 TB bugünümüzde alırsan 3,5 inç alıyorsun. Adaptörle uğraşıyorsun. Bu USB 3 kablosuyla çalışıyor. Esprisi bu. İlk duyurdu bunu Seagate. Backup Plus Fast. Şimdi Murat, bu daha önce incelemiştik. Backup Plus Slim'di. Yine Seagate. Yani yan yana koyalım. Koyalım. Hani şimdi Seagate diyor ki bu hem diyor 4 TB hem tek kabloyla çalışıyor, adaptör gerekmiyor, hem de ince diyor. Görüyorsun Doğru. işte. 300 gram ağırlığı var. Metal. 22 mm, 2,2 santim kalınlığı var. Standart, hani çoğumuzun evinde olan böyle slim falan iddiası olmayan böyle 2,5 inç diskler genelde 14-15 milim oluyor. Evet. Bu 22 idi. Bu elimdeki slim, Seagate'in slim'i 12 milimdi. 12, bundan 2 tane üst üste koysan 24 edecek. Yine ince sonuçta yani. Bunun içine 2 tane 2 TB'ı tıkış tıkış sıkıştırmışlar. Dünyada ilk kez harici adaptör gerektirmeden 4 TB'ı sundular. Şimdi Seagate bunun bu özelliğiyle öne çıkan bir Tabii ürün. canım. Dolayısıyla Seagate bunun web sayfalarında hiçbir teknik detaya girmemiş. Hani erişim süresi falan hiçbir şey. Zaten external'larda vermiyorlar. Evet. Bunda da vermemiş. Sökmek pek mümkün değil. Vidalı falan değil çünkü Doğru. bunlar, biliyorsun. Biraz araştırdık. 5400 RPM gözüküyor içindeki diskler. Zaten hani 7200'den artık 2,5 inçte biliyorsun Seagate özellikle bıraktı. Tahmin edeceğimiz gibi. Murat, 4 TB şu anda tek bir model var, tek bir renk var. Sadece bu. Evet. Backup Plus Fast sadece bu. 3,7 TB kadar kapasite geliyor hani bilgisayara bağladığında. NTFS formatlı geliyor. Mac için NTFS okuma yazma sürücüsü içinde geliyor. Güzel. Çünkü Macintosh'a biliyorsun sürücü kurman gerekiyor. İlginç bir yönü, kutudan 2 kablo çıkıyor. Yani birincisi bu. Çok uzun değil. 45 santim. USB 3 kablosu. Evet. Zaten bunun üzerinde de USB 3 bağlantısından başka power düğmesi falan hiçbir şey yok. Şurada küçücük bir LED'i var. Zaten aynı tasarım Aynen. bununla. Başka hiçbir şey yok. Bununla takıyorsun, çalıştırıyorsun. Şöyle gözlüğün üzerinden bakarak takalım. Çalıştırıyorsun. Fakat şu bilgiyi vermek lazım. Biliyorsun şimdi bu iki disk. Doğru. Güç tüketimi daha fazla. USB 2.0'ın kapasitesi bunu taktığında çalıştırmaya yetmiyor. Onun için de şöyle bir çözüm geliştirmiş. 3.0'da sorun yok. Çünkü onun sağladığı gerilim daha çok, biliyorsun. Şöyle bir ikinci kablo daha kutuya koymuşlar. Y kablo. Şimdi ucunu yine şöyle diskimize takıyoruz. Hiçbir farklılık yok. Burada 2 tane uç var. Tamam. Bu USB 3 bak. Evet. Bunu 3 porta takıyoruz ya da işte 2.0 porta İkisine takıyorsun. takabilirsin. Bunu da bak, bu mavi değil, beyaz. Fakat bu sadece elektrik sağlıyor. Zaten sadece bunu bağladığımız zaman 90 santim çok uzun ama bilgisayar diski görmüyor. Çünkü bunda data yok. Elektrik var sadece. Bilgi yine burada. Bunu bir porta takıyorsun. Bunu bir porta takıyorsun. Çalışıyor. Bunu şeyde de kullanabilirsin. USB 2'de bağlamak için kullanabilirsin. Bununla çalışmıyor dedik USB 2'de çünkü. Elektrik yetmiyor. Böyle kullanabilirsin. İkisini de USB 2 portuna takıp. Ya da senin USB 3 portunda bir sorun var diyelim. Güç yeteri kadar vermiyor. Ya da şu olabilir. PCI Express tipi USB 3 adaptörleri takıyorsun. Ya da daha önemlisi Express kart türü, Express kart türü USB 3 adaptörü takıyorsun laptopa. Onlar güç vermek için tasarlanmış şeyler değiller. Doğru. Onlar o yüzden bu kabloyla da, mesela laptop adaptöründe büyük olasılıkla bu kabloyla da çalışmaz. Doğru. İşte bunu 3'e takacaksın, veriyi hızlı aktarsın diye.
Ama bunu da bir 2 portuna takacaksın ki gücü desteklesin diye, o zaman çalışıyor. Yani iyi yapmış 2 kabloyla vermekle. Eğer hani böyle 3-2 geziyorsan çeşit çeşit bunu yanında gezdireceksin. Ama normalde hani sen bir USB 3'ten kendine bir dünya kurduysan sadece bu kabloyu şey yaparsın, bunu kutusunda bırakırsın. Yazılımı daha önce bizim bu Slim'de incelediğimiz Seagate Dashboard. Yine bu Slim'de olduğu gibi içinden 2.0 çıkıyor ama bunun 3.0'ı çıktı yeni. Sitesinden 3'ü yüklesinler. Hiç bunun içindeki 2'yi yüklemesinler. 3 çok daha gelişkin çünkü. Murat, bu Slim incelemesinde bahsettiğimiz bütün yazılım yetenekleri var. Yani ne vardı mesela biliyorsun? Mobil uygulamaları var. Telefonu buna yedek alıyordu. Aynen var. Bilgisayarını yedeklemenin zaten her türlü opsiyonu var. Buradan Facebook'a falan yükleme yapabiliyordu. YouTube'a yükleme yapabiliyordu. Onlar var. Yani aynen bütün özellikler buraya da konmuş. Şimdi enteresan tarafı. Bunun ilk enteresan tarafı bu kadarcık hacimde 4 TB tek kablo. Bir özelliği daha var. Bunun içindeki diskler RAID 0 modunda çalışıyor. Evet. Dolayısıyla saniyede 220 MB aktarımızı yani orta düzey SSD'lerle yarışıyor. Ve biz de test ettiğimizde tamam bu hızı gördük. Tabii ki saniyedeki işlem sayısı SSD'ler gibi değil. Mekanik disk sonuçta bunlar. Yazmada 500 işlem saniyede falan görüyoruz. Ama 220 MB iyi bir hız USB 3 üzerinden. Bir özelliği de hızlı olması. RAID 0 modunu değiştiremiyorsun. Yani öyle bir ayar falan konulmamış. Yani bu yani öyle bir bunun hardware'ının bir kontrol paneli yok. Sadece şu ışığı ayarlayabiliyorsun. Evet. Bu RAID 0 olarak çalışıyor. Öyle tasarlanmış bir ürün. RAID 1'e indirseydin 2 TB olurdu. Ama yedekli olurdu. Güvenli olurdu ama yok, bu böyle üretilmiş. Murat, şimdi çok yeni bir ürün. Türkiye'de ben bunu Mayıs başı itibariyle bulamadım. Amerika fiyatına baktım. Zaten Seagate kendisi de sitesinde gösteriyor. $270. Kıyas olması için ben Amerika'da başka fiyatlara da baktım. Mesela Amerika'da 4 TB'lık 3.5 inç harici disk. Yine Seagate'in $150 civarında. 2 TB 2.5 diskse $120 civarında. Yani bu paraya 2 tane alırsın ama işte o 2 tane ama bu tek. Onun esprisi başka. Bizde 2 TB 2.5 inçler $150. Biraz daha pahalı. 4 TB 3.5'lar da $195. İşte bu da herhalde bizde 300 falan gibi gelecek. Tamam hani 2 tane 2 TB işini görüyorsa görsün ama bu 4. Aynı şey değil. Murat, esprisi bu. Yani bu unik bir ürün. Öyle. Kendine özgü bir ürün. Hızı yüksek, hafif, küçük, tek kabloyla 4 TB. Yani ileride şey olacak tabii ki. Bunlar yani bir gün bu 4 TB olacak. Evet. O zaman diyeceksin ki bu eskidi, emekli olsun ama şu an için bu böyle bambaşka bir ürün. Tabii bir de şeyi düşünmemiz lazım. Bunun hızı, yani bunu bir teke indireceksin de bu kadar hızlı olacak mı? Olur tabii bir gün de. Bir gün olur. Evet. Bunun sonuçta bir de hız avantajını da vurgulayalım. Tabii ki. Şimdi bunlar 100 megabaytlarda, yani. Bu 200. Evet. Çünkü RAID 0 tam olarak. Ya hacim, ağırlık avantajı var. Bu cebine sığar. Doğru. 4 TB cebine. Öbür türlü adaptör taşımak, diski taşımak çok külfet değil ama adaptör var bir de. Bu cebine sığar. Bu kime nimet biliyor musun? Bizim Özkanlar gigabaytlarca veri kaydediyorlar. Sahadalar. Tabii. Bir tane laptopları var, videoları var. Film çeken için. Evet. Film çeken için. İşlerin hızlıca aktarılması, buraya gelince tekrar bilgisayara aktarılmasının hızlı olması gerekiyor. Evet. Bu tür ihtiyacı karşılayan bir ürün Murat. Hani şu an için bunlardan daha özel bir noktada, unik bir noktada. Biraz pahalı olacaktır ama bir açıklaması var, nedeni var. Benzerim yok diyor çünkü. Yani, evet. Böyle Seagate'in Backup Plus Fast diskini inceledik. Peki Levent abi, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Görüşmek üzere.